pomwe tikucheza ndithu ndi aluso osiyanasiyana amene akuonesa luso lawo kuno. Ndi apa tili ndi a Gift Bamba amene amapanga wood art, at least that's what I'm calling it. Zambiri atiuza okha. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Luso limeneli ine ndikungoti wood art aini yake nomumalitchula kuti chani kwenikweni. Imeneyi timayitcha kuti geometric wall art. Okay. Yeah, geometric wall art. Koma limakhala ndithu kuti ndi wood ndithu kuipanga zinthu. Yes, ndi mtengo ndithu. Okay. Timagwiritsa ntchito matabwa a mtengo wa mtumbo. Uwu ndi mtengo wa mtumbo. Koma pali mtengo winanso pamene timagwiritsa ntchito pamene timawutcha kuti ndi thimbiri kapena muwanga. Komano panopa ngati muwanga sitimagwiritsa ntchito kwambiri. Choti muwanga ndi mtengo wotetezedwa. Ndiye uwu ndoti umatheka kudzala. Ndiye panopa timagwiritsa ntchito kwambiri mtengo choti tikadula timadzala ndipo tikudzala apapa. Nayo yochuluka ndithu kuti kusogoloko tikazakhala kuti ena ake akukula asafuna azigwira kuti azatogwiritsa ntchito. Mtengo umenewo mwina chifukwa chomwe mumausankhira kuti ndi wabwino ndi chifukwa chani kuti mwina mukachisema chonchi chimakhalitsa kapena mwina kugwira nawo ntchito sikuvuta? Choyambirira mtengowu ndiwoti sumasweka chisawawa. Komanso tikamasema muja sumalimba. Kusiyana ndi mitengo ina. Pamene mitengo ina tikamasema ngati mitengo ngati muwanga umene ndikunenawo tikamasema muja mapezeka kuti chikuphwanyika. Pamene usumaphwanyika chisawawa. Komanso tikamapanga sanding umapangidwa sanding mwachangu kusiyana ndi mitengo ina. Komanso kukhalitsa. Komanso sumafumbwa kulowa ngati tizilombo nkati yonchi. Osati kugula mawa ufa okha. Ayi, osateka. Umatha kukhala umene ukhoza kukhala mwina lo 10 to 15 years. Osapezeka vuto nalilonse. Ngati simunagwetse chikhoza kukhala zaka zochulukirapo. Ndithu. Chidwi changa chilipo kuti mufike kuti mwapindapinda kubola mmene mukomanso chinthu chokuti ineona umaona kuti ukuoneka ngati mutu wa nyama wo. Process yake makhala motani? Choyambirira pali ngati zinthu zina ngati maikuonekera mbalame thabwa limodzi. Ndeti mangojambula. Pamene kuti ngojambula choyenera kupangacho ngati ufuna kupanga mbalame tijambula mbalameyo. Komano thabwa lili loti ndila flat bwinobwino. Ngati loti ndila joinale ngati mechililichi ndikuti ndicha joinale ndi mapisa awiri. Ndoti joina koma likhala kuti lili square bwinobwino. Tikatero tijambula chimene tikufunacho ndeti yamba kubola mmene tajambulamo tikamaliza kubola chinthu chimaoneka kuti ndi chakuti. Ndeti matenga so ndikumadula mbalimu kuchosa chakunja kuti mutu ubwereno pa dera bwinobwino zooneka. So mukupangira kunjaku ngati mumubolera chani? Ngati mutimagwirisa maboti na ndolo kwambiri. Ngati mutimagwirisa ntchito ma chisels. Chisel. Machizo alipo siyana. Pali kota amene mukuoneka kwambiri mamuono kwambiri kuti agwirisa ntchito kota. Mwina mutimagwirisa ntchito chizo cha 1. Mwina mutimagwirisa ntchito chizo cha 3/4. Mene muli mwamukulu kwambirimu ndimene timagwirisa ntchito chizo cha 1 icho. Timene kuna chifukwa 1 amakhala kuti ndi wankulu. Ndeti kamabola muja tisafika kuseri matangobola kufika chamkatikati osabolera mpaka kuseri. Tingofika nkati ndoti matenga zobolera tibola pakona apa paso pakona choncho kusaliko timabweresa lula. Ndikulemba mmene muli maujeni muja kuti makona wafanane. Kusaliko ndoti katero tingolemba timizere kusati zamene tabola muja ndikubolaso kupeza kuti tabola bolo lotere. Izizi ndikuona kuti mukuona kwanga ndikuona kuti si zinthu zoti ukangozuka nkuyamba kuti ndibola ndipange mbalame. Inu izi munaziphunzira kuti? Izizi ineyo ndoti ndimapanga ziboliboli zambirimbiri zimene ndakhala ndikupangapo zambiri zina zibobe zimene maziona m'misika pena paliponse ndimapanga. Koma skill iyi anandipasa skill iyi ndi Elizabeth Baile wa GIZ wina wake. Anazanditumizirapo chanjovu kuti ndimpangire foni mapanga naye mabizinesi ena ake. Ndana zarumiza chanjovu chojambula chopangidwa kunja kumachili cha chitsulo. Ndiye anafuna kuti chipangidwe chinthucho koma chikhale kuti chamtengo. Ndiye ndinajambula nditampangira chimodzi chinatheka. Chitatheka basi ndimene anazati chinthu chimene machifuna ndi chimenechi. Inenso mwaona kuti inenso nditaona kuti zinthu zili choncho. First time kubwera kwati in the park anandipangira so organize ndiye. Kuda luso lako lijamene lili meno wapangira mu tapanga zinthu zingapo tipite kwati in the park. Anandipangira apply kunoko that was 2021. Nditafika kunoko ndinapezeka kuti ndagulisa mapisi onse.
oti ma design enawo anayamba nokumabwera mutu kuti nditapanga ngati cha mkango bwanji nditapanga cha mtengo ndi nayamba kumasintha ma design aje kumaonjezera koma design oyambirira inali giraffe mbalame ndi njovu ma design ena ndoti ndinangochita kungoonjezera umatenga mutu nditapanga cha giraffe nditapanga cha kuti oti ndimapanga zosiyana siyana kutengera mmene ndikuonera komanso mmene customer wakondera kukhala munthu oti mwakhala kwa nthawi yatali mukupanga ziboliboli zenizeni zomwe tikuziziwazi then ndikubwera no inde ine ndisanameko sindazionepo ndizindachilendo anthu ambiriso mwina sanazione kwenikweni kusiyana kwake mwina ndikotani kwa inuyo pali kusiyana kwakukulu pali kusiyana kwakukulu kuti iyi sindimalimbana ndi munthu pofuna kugulitsa chifukwa choti ineyo ndikhozera kuti I'm the first person kupanga ntchito iyi kunoko ku Malawi ya geometric art and panopa ndikupangabe mpaka na lero ndi ineyo sindikunena kuti anthu ena sangapange azapanga akazaona skill yomene mapangira akaona chonje akhazongoona simple koma kuti chitheke amadabwa kuti chimboledwe chifike kusenzima khala bwanji ndimasiyanisa kusiyana kwakukulu kuli kuti iyi ndikafika naye pansika ndimakhala kuti ndilipo ndekha komanso magulitsidwe ake izizi ndi zina zija zimakhala kuti kugulitsa mopanda kompera kuti anena kuti ndisiya apa ndikagulapo ayi apa pangati achifuna agula akasiya ngati sanagule sana ndikagula ku blanda kapena ndikagula ku singa kunja mwina ayitopita dziko lina ngati mwina ku dziko kwina komanso dziko linalo ndi kuti mwina mwake ngati zingapezeke za mitengo chifukwa ndakhala ndikuchita check ndoti mwina ndikwazungu kwenikweni koma ngati kunoko ku Africa kuno ku Malawi ndikupanga izi ndine ndithu kutengera nthawi yomwe mapanga spend kuti chinthu chimenechi mpaka chituluke mutu wa leopard umenewo unakutengerani nthawi yayitali motani mutu wa leopardiwu ndikakhala kuti ndagwira ntchito chifukwa ine ndimagwira ntchito mozipereka ndikagwira motsimikiza ndimatha kugwira tsiku limodzi koma ndiye kuti whole day ndisapezekenso ndi zochita zina ndikachedwesetsa ndiye kuti mwina ndi tsiku linali mwina chakummawa masana kumaliza kumene kote kuti ndikubola kokha koma ikakhabwera ntchito ya sanding ndio ndimapanga sanding tsiku limodzi ngati pali mapisi amene ali ovuta kwambiri kupanga ndio imakhala lion basi kwa lion imakhala ndi zochitika mokhota moja ngati mmene mukumuoneramo ndoti ani mabowa ambiri kuposa pisi ina iliyonse okay chabwino kuyambira 2021 kukhala kumabwera kuno ku Art in the Park mwambo omwe machitika tineno tikawiri pa chaka china chilichonse kubweresani pamodzi anthu aluso ngati pamene panthu kumabwera ine sindimadziwa ndakudziwirani pamenepa mukuona kuti ubwino wake mwina wa zinthu ngati zimenezi ndotani kwa inu ngati anthu aluso pali maubwino ambiri amene alipo wani tikafika kunoko timatha kukumana ndi anthu ena amene amathanso makupasa ma ideas ena okhudzana ndi ntchito yako chifukwa zoti ungopanga wekha umangopanga amene ukufunira amene ukuganizira koma ukafika kumalo ngati kuno matha kukumana ndi anthu ena amene amatha kupasa ideas amene wapangira chonche utakaonjezera nzeru yakuti utamapanga koso zakuti choyamba chachiwiri ndichoti kutengedwa kumalo ngati kunoko sichimakhala chinthu chamasewera muone anthu timatha kupanga apply mwina anthu 100 mwina 200 kapena 150 umatengedwa anthu ochepa chonde ndio timadziwa kuti lusoli ndio likupita pasogolo munthu umatha kuzitenga wekha ndio luso langali ndilapa mwamba nde mwina anthu ena nkumafunsa kuti lusoli ndi ndilabwino zinthu zitazikonda koma kodi a gift mbama tingapeze kuti amapezeka kuti chabwino ineyo kumudzi kwathu kwenikweni ndikulikoma komano ntchito yanga ndimapangira ku Cape Maclear kumene ndakhazikika kwambiri okay mora akafuna kupezani ku Cape Maclear za social media zimapanga nawo kapena za social media ndi kuti mwina mwakakhoza kundipeza pa Instagram pa handmade Malawi ndimapezeka kumeneko ayi ine ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu komanso luso lanu lapamwamba ndikupitiriza kunena kuti ndikoyamba kuona luso ngati limeneli nde ayi ndithu ndikhulupirira kuti so Amalawi amene akutionera pano akudziwani kuti ayi kunja kuno kuli a gift amene amapanga kutchula kuti geometric art ndizabwino ndithu zosangalatsa kuti takudziwani komanso ndifosangalala kuti Amalawi iso adziwe kuti kumalawi kuno tili naye wathu munthu waluso ngati limene tathokoza kwambiri iziko kwambiri inenso ndasangalala kwambiri kuti nangasi anthu ena ake amene samandidziwa ndi kuti aona kuti kodi kuliso zinthu ngati izo amene sanazione zinthuzi aziona ena sakundidziwa ndi kuti andidziwa ndithudi ayi tathokoza kwambiri iziko kwambiri zikomo
tikadali ku art in the park yoyambirira chaka chimenechi cha 2026 apa ndili ndi mphatso ndeche atiuza kuti kodi art in the park ya chaka chino watitengera zotani bobose zabwinobwino zikuthekera yeah. Art in the park ya chaka chino mulibwesera zotani? Yeah, so like I was trying to say, kunena kuti ndabwesa my abstracts in different colors. Of course, my abstracts are in a poetic form. Okay. So my abstract what I was in my poems. So and they've been put in different languages, as you can tell. From that one is Chinese. From Chinese, then English, and then this is Zulu, Zulu, French, Arabic at the end. So it's different languages because apart from being an artist, I'm also a poet. So I'm trying to converge two different things into one thing. So I've worked for a long time trying to put together the whole thing. So that's what I've brought. Are they trying to tell a specific story altogether? Okay. On that part, I can say that all these artworks are under one collection. They have a single name. It's called The Sun, and the Stars in the Skies. But under that name, we have different poems that have different stories altogether. As I've said, that this one is Zulu. It's talking about the Ngoni people explicitly. And then from that one, I jumped to another one, which is maybe, for example, the Chinese. The Chinese is also talking about another Chinese context. So there are different settings altogether. It's not like one single thing. No, they're different. Yeah. But so how long have you been doing this? And it's looking like abstract way on the, you know, how long have you been doing this? Well, basically, you don't have in art. You can ask any artist. He can tell you I don't have a single day where I say this is where I really started. But as far as I can remember, just the painting alone, I've been there maybe from 2018. Just the painting, but actual art, I think it's way back when I was really young. But the decision of painting now, that's when it started, 2018. Yeah. When we look at PC emoji ngati zimangutengera nthawi yaitali bwanji kuti uyambe from scratch mpaka nakumaliza? It depends on what I'm trying to produce. Like for example, this one I took about 2 months, and that one 1.5, and that one it took 1 week. So you can tell. So most of the times I think what differs is the inspiration that you have been motivated by. Yeah. So the inspiration is what tries to is the one that makes it easier or makes it harder, depending on what you're trying to produce. Yeah. And when we're talking materials, what kind of materials do you use apart from the canvas itself? What kind of paint are we talking? Okay, so for this particular time, this particular art in the park, I've decided to use acrylic paints. Acrylic paints on linen and acrylic paints on canvas. That's what I've tried to use just for this time. Of course, sometimes I do oils, but this time alone, acrylics. Yeah. Amazing. And talking about your experience here with Art in the Park, how would you describe the importance of spaces like this and just having my artist in a space emoji? So first of all, as in me, for you as an artist. For me, I think this is one of the biggest of opportunities that I've had to actually come into a community, because here I've also found people who are bigger than me. Even you can see it from my profile that I've highlighted a few names of people that are also here, like Elson Kambaru. They're people who actually took me into their galleries. So this is the opportunity that I have had, that they saw me and they took me to their galleries and I said, oh, you are good, we can take you somewhere. We have had opportunities with the GIZ Malawi. The GIZ Malawi had come 2024 actually. They came and they called us and they gave us a commission to do. So these are the opportunities we get. We get connections actually, basically. All right, amazing. Well, thank you so much for your time. We wish you all the best. Thanks a lot. This is day 2. We know Gudimawa, so we want you to make more money from your work. I mean, you spend a lot of time in working on all these things. Exactly, so thank you so much. Thank you so much. All right, great.
zimene ndabweretsa ndi paintings amene ali kumbuyo kwangaku amene makamaka kukhuzana za nyama mostly ndi zimene ndimakonda kwambiri za wildlife. Poyamba penipeni maphunzira art ndimayuza kwambiri paint on canvas. Nthawi zina ndimayuza so watercolor on paper. Koma foti ndikukhalitsa mu art industry ndadzaona kuti tachuluka amene tikupanga painting ya paint ndi ndinasinda ndimayuza fabric malo mwa paint. Nde mapainting anga mbiri monga mukuonera kumbuyo kundiona kuti ndimayuza nsalu yeniyeni imene ili printed nsalu nde ndimayipanga treat ngati kuti malo mwa paint. Fabric ndi nsalu yonena kuti yalowa machine muja ndi nsalu imene ili ya printed yokhala ngati kuti ikuchokera ku company ku factory. Then matenga nsalu imene ya printed iyo ya maluwa ndimasankha amene angabwerere imene nyama imene ndikuifuna ineyoyo kandi chameleon kandi leopard kandi chani ndimaona kuti maluwa awa akagwira ikakakhala kuti ndi leopard. Pasalu paja ndimajambula ngati kuti ndikupanga sketch. Ndikamaliza sketching pasalu paja ndimadula amene ndajambula muja ngati pachizungu amati die cutting. Amene ndajambula njovu ja ndidule bwinobwino kudula bwinobwino ndi njovudi. Ndiye ndimayitenga njovu imeneja ndikukayimata pa canvas yanga kandi ya blue canvas ndikayika nyama imene ndayidula ija ndikayika pa canvas. Ndikayimata ndimayamba nokutenga paint kuyamba kuigwirano pa nyama ija kusintha kuti ioneke dark, ioneke light, ioneke kuti ukuku ndi kuseti nchonenepa kandi chokuda chioneke no pasalu paja. Koma maluwa aja sindimawaphanya maja amaoneka amene alili monga anapangira print company ko. Malawi munomu muli ma artist amene akujambula za Malawi. Ndikukhupira kuti nzeru yabwino ndikugula art ya anthu amene ali Malawi kale kuti mmachita support anthu amene aja. Ndiye kuti tikusungaso chikhalidwe, tikusunga za nature ndi zinthu zina zimene even the beauty yathu imakhala kuti ili preserved mu art. Pamapezeka ena amafuna art koma ndi ochepekedwa kwambiri. Nde art kawiri tikana kuti tizipanga mochipirapo ndiye kuti first artist ndi mmene zinthu zikuyerera sitikwanitsa. Ndiye mafunika art iyo ikhale kuti munthu akukuthandiza iwe ngati artist osakhala kuti kumuthandiza iye kuti akhale ndi painting. Ndekuti amene akugula art akupanga support artist so naye amene ali mavuto ake. Tikangochipisiratu ndekuti nafenso tilephera kugula material amene akukwera tsiku ndi tsiku. Ndikukhupira kuti sogolo silingathera art. Mbuyomo ndimaphunzitsa anyamata art pa museum chili museum ku Blantyre and I was doing it for free. Alipo anyamata achina Martin Matemba, achina Jacob Jana, alipo anyamata angapa amene maphunzitsa achina Emmanuel Chona amene akhoza kunena kuti no aphunzira ati kuchoka kwa ineyo. Ndikukhupira kuti alipo ena amene akuphunzitsanso atiyo pakali pano asiyabe kaye malingana ndi ntchito imene ndikugwira. In Malawi we don't have what we call art museum. We just have a museum, but that doesn't necessarily deal with art. The problem that we have is the recognition of art as an industry. We need people that can actually come in and help artists improve their skills. And for the museums of Malawi to come in and help showcase our works, that would actually boost our morale in the art industry. Government should give us a platform, whether it's a gallery, national gallery of art. If it's a gallery, national one, it would be easy for us to come and showcase our work in such a public place. But we don't have that. Mene munditu dimene tamalizira kucheza ndi ena mwa aluso amene ali kuno ku Art in the Park yoyamba ya chaka chino cha 2026 nditu art exhibition yomwe imapangidwa organize ndi anzathu awesm ndi space nditu yomwe imabweretsa anthu aluso osiyanasiyana kubwera pamodzi kuonesa luso lawo. And what not a better way of art but being here, making sure that we are letting the world know about these artists, because we know for sure that Malawi has
It has what it takes to put that black, red, green flag way up high when it comes to creativity. Thank you so much for not leaving me alone. The name is Chisomo Yorinda. Until next time, stay creative.